Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Агәнаҳара ду. 150 шықәса инареиҳаны изхыҵуа Лыхнашҭа асимволқәа ируаку аҭәаҵла ду иаакәыршан хәархьла џьоукы иԥырҟеит. Иаарласны напы аркхоит аҳҭнықалақь амҩақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәразы иазгәаҭоу аусурақәа ирызкны анҵамҭа. Аныҳәа лаша мшаԥымза 7 рзы. Аиаша ақьырсиан хаҵаҩцәа иазгәарҭоит аныҳәа хадақәа ируаку ацқьа мариа агәырӷьаҿҳәаша анлоуз амш. Ажәлар рдоуҳатә мчы имӷьаӡо ахәра анҵоуп. 150 шықәса инареиҳаны изхыҵуа, амҳаџьырраа иахаану аԥсуа жәлар ргәырҩеи ргәырӷьареи рыцеиҩызшоз Лыхнашҭа асимволқәа ируаку аҭәаҵла ду иаакәыршан хәархьла иԥҟоуп. Ари ахҭыс ҳтәыла ахы-аҵыхәа ауааԥсыра зегьы рхатә хьаак еиԥш ирыдыркылеит. Аекологцәа иҭырҵаауеит аҭәаҵла ԥхьаҟатәи алахьынҵа. Макьаназы иҟоу агәаанагарала, аҵла аԥсҭазаара наӡа азырхынҳәра даараӡа иуадаҩуп. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ӷәӷәала дақәыӡбеит иҟалаз ахҭыс. Азинхьчаратә усбарҭақәа рнапы ианиҵеит ацәгьара зуз рхаҭара шьақәдыргыларц. Лыхнашҭа аҟынтәи Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭа. Ари аҭәаҵла амҵан ҳажәлар аӡбамҭақәа рацәаны ирыдыркылахьеит. Ари аҭоурых змоу аҵла иалакьысыда, изгәаӷьыда, дыҟам аӡәы хьаа дуны издызымкылаз. Лыхнашҭа жәытәнатә аахыс ҳмилаҭ рзы акрызҵазкуа азҵаарақәа ахьырыӡбоз ҭыԥын. Анцәа дышԥеицәымшәеи, аҭоурых дышԥазымхәыци, адоуҳа мч дзаӷрагылазеи, иарбан ҭагылазаашьоу ииааиз ари ҟазҵаз ауаҩы? Ирацәоуп араҟа еизаз ауаа ирызцәырҵуа азҵаарақәа. Дара ихьааргоит аҭоурых ду змоу аҵла ахәархь аркра. Лыхны ақыҭа анхаҩцәа араҟа изызҳауа егьырҭ аҭәаҵлақәа иара злареиԥшым, абӷьы анҿало, ианышәҭуа, зегьы бзианы ирдыруеит. Асааҭ 12 аҿынӡа абра ҳаҟан, ирацәан ажәлар. Ну, ауаа ҵәыуон, на самом деле, улаӷырӡ маауа иҟаӡам. Ари аҩыза ҟазҵаз ауаҩԥсы, ари ауаҩԥсы ишьа илаӡам. Аныха дуӡӡа абри дацәымшәо, абри зегьы дацәымшәо, уара абра уааиуа зқьыла аԥхын дуӡӡа абра иадгыланы ара иԥшьоу ҳаиԥхьаӡоуп. Ари аҳ, аԥсуа аҳ ара дахыҟазоуп, ари Нестор Лакоба дықәгылан дахцәажәозоуп, Владислав рыцҳа дықәгылан дахцәажәозоуп, ари гәаӷьны мҩахыҳәгьы аӡәгьы дықәгылаӡомызт, аха, ну, убасҟак ҳгәаҵәа зыӷраз ауаҩԥсы ауаа ақәшәтә акәымзар, ари ус имарианы иауӡом, ҟәрышь ишәами иҟаиҵаз ҳаздыруам, дазыҟаҵом иԥсы дааишьҭ, ари ишәалаҭаху хәыҷыкгьы изыҟаҵаӡом. Ари ииашаны иахҵәаны, ихиҵәара изеиқәымшәо идыруан, ари иԥшьоу аҭыԥ аҿы игылоу, иԥсуазар иара уашьҭабаауеит акәымзар, уара уакьысыр ҟалаӡом, иҵыхәар ҟалаӡом, ҵасӡам, ҳажәа иуиргаӡом уи. Амнахьы иаухәама аԥхьа игылоу аҭәаҵла, уи зегьы иреиҵоуп иара, уи зегь раԥхьа ишәҭоит. Нас абри ҳашьҭахь игылоу абри, нас абри. Ари зегь рашьҭахь ауп ианышәҭо ари. Мшаԥы 5 рзоуп ахҭыс аныҟала, ахьчаҩ даныҟамыз аамҭа инақәыршәаны. Адырҩаҽны ашҭаҿы аҽазыҟаҵарақәа змаз аҽыбӷаҟазацәа роуп раԥхьаӡа акәны аҭәаҵла инарҵауланы хәархьла ишыԥҟаз збазгьы. Сара Аҟәа сцеит, усқәак сыманы, асааҭ 4 реиԥш ара аҷкәынцәа аҽыбӷаҟазацәа ҳамоуп, тренировкақәа ирҿын. Имни ирбеит, нас телефон исзаст, ҭел исзаст. Асааҭ 4 реиԥш. Аҵла хҵәаны иоуп, аҵла хҵәаны избо, уаҳа ыҟами. Мамоу, иҳәеит, абас иаакәыршан ихҵәаны иоуп, иҳәеит, аҩныҵҟагьы ирацәаны ихҵәоуп. Сааит, сызиашаз сааин, узхәаԥшуа аба, 90% аҵла хҵәаны баша иқәгылоуп. Нас ҭел саст, милициа, СГБ, иааит рызегьы. Урҭ хәымҽхан аахижьҭеи абри иаҳаҿуп. Ара акәша-мыкәша ауааԥсыра рацәаҩны инхома? Избан умхо? Нас абжьы заҳаз, ианхырҵәоз избаз? Абжьы раҳаит, адружба абжьы раҳаит. Ари аҽны арҭ раанда ҳарххон, аусуцәа ҳаман, адружба ркын, косилка ркын. Абра абарҭ абжьы раҳаит, нахьхьи амҩа ааигәара иҟақәоу. Аха аҵла хырҵәоит ҳәа аӡәгьы ргәы иаанамгаӡеит. Арҭ арабочицәа нас ана фонарь гылоуп, алашара рбоит, мҿқәак хырҵәоит, иаусуп ргәы иаанагар. Ҽынла акәу, уахынла акәу иара аныхҵәаз? Асааҭ 8, 9 рыбжьара убасшәоуп изаалак. Ҳәарада, аҭәаҵла ааха шаҭо азы авидео асоциалтә ҳақәа рҿы иаразнак аларҵәара аиуит. Уи збаз ауааԥсыра рыбла иабо, рлымҳа иаҳауа ахаҵара рҭахымызт. Ари аҩыза аҟаҵара згәаӷьыз зегьы иқәыӡбоит. Лыхнашҭа еизаз аныхаԥааҩцәа, абыргцәа, ақыҭеи араиони рнапхгаҩцәа еилацәажәеит. Ирыдыркылаз аӡбамҭа еизаз ирылеиҳәеит Лыхны ақыҭа абыргцәа рхеилак аиҳабы Валикәа Габечиа. Ари аԥсуара зҭахым, аԥсуара иаӷраԥлоз, аԥсуара иҵахьандаз, аԥсуа дара рыҩнуҵаҟа хы еиҿагыландаз ҳәа иҟаҵоу диверсиатә усуп. Иашоуп, еилкаауп. Ари аԥарагьы ахәҭнызар ҟалоит. Иҟазҵаз дахьатәугьы ҳаздыруам макьана. Ҳааигәара дгылозаргьы ҳаздыруам макьана. Аха убри зегьы еилкаахап, амҩа иқәлап ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп. Иахьа абраҟа еиқәшәаз зегьы, абнаҟа иҩхалан еибырҳәаз ажәа ҩба-ҟажәа шәлымҳа аҟынӡа иназгар сҭахуп. Ирҳәазгьы убриоуп. Ҳазқәшәаз аус ҳбоит, иахьынӡаҭаԥо инаҳгоит. Азакәан аус руеит рҳәеит. Апрокуратура ыҟоуп, аорган еицхырааны, азакәан форма аҭаны, харак мгакәа мшы 20, 15, 20 мш рыҩнуҵаҟа аҭыԥ изықәлар уаҳа зҭахымоуп. Уи анцәа иџьшьаны убри аҩыза ҟалеит ҳҳәаратәы, иаҳбаратәы анцәа иҟаиҵааит. Араҟа даҽа зганкгьы ыҟоуп. Аҩбатәи аган убриоуп. Ҳаԥсны ҳныхачаԥа дуқәа ирхылаԥшуа аԥааимбарцәа рыхьӡала шәлымҳа аҟынӡа иназгар сҭахуп. Ҳныхаԥааҩцәа зегьы абра еизаны еилагылоуп. Урҭ ргәаанагара иҳарҳәозгьы абасоуп изыҟоу. Ииашаны имцымкәа, абас еиԥш ала иҳазныҟәаз рҳәеит. Ари лхаа рымацара ракәым, ари Аԥсны зегьы азыҳәаны иаахьа дуны иҟалаз рҳәеит. Мчыбжьык, 10 мш рашьҭахь рҳәеит. Ҳара иахьҳҭыԥу аҭыԥ аҿы ҳзыԥхьо ауаа неиуеит, изақәнаго алагьы аԥсуаҵас амҩа иқәҳҵоит рҳәеит. Уи иаанаго уиоуп. Иауӡом! Убыржә раԥхьа исҳәаз ажәа анынамӡа, ашьҭахьтәи иҟоу аныха амҵагылароуп. Абри аҩыза ҟазҵаз, мамзар иара дазыҟазҵаз, мамзаргьы издырны изымҳәо, абарҭ ауаа иахьакәым инанаго, шәыбжьы заҳауа зегьы ирхьыжәгӡала, аԥсуа жәлар зегь џьабароуп изҿу. Аҭыԥантәи анхаҩцәа аҵла камҳарц аихатә хыцқәа арҭеит, азинхьчаҩцәа аҭәаҵла иакәыршаны иҭаркит. Аԥҟарсҭа аҵаулара 15-20 сантиметр ыҟоуп. Аҵла ақәра 200 шықәса инарзынаԥшуеит ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Аекологцәа ражәақәа рыла, аҵла аиқәырхара уадаҩхоит, аха уи азы ирылшо зегь ҟарҵоит. Аԥҟарсҭа ҭыԥқәа абаҳчаҩцәа ахьыршьит. Аспециалистцәа срацәажәон, сгәы иаанагоит, шансқәа идумзаргьы, иҳамоу ашансқәа зынӡаск имаҷзаргьы, ари аҵла еиқәҳарҳароуп. Аиқәырхара азыҳәан уажәы еиӷьу аихаҳацәа еизганы, абас иакәыршаны аҵәы, иара аҵла ахаҭа иалхны, ацәқәа абас иакәыршаны аихаҳара ҟаҵаны иаҭатәуп. Избан акәзар, иара абри аԥсы хҭоу ацәа убриоуп иԥҟоу. Убри ацәа иалаҵаны, убас иакәыршаны аихаҳара ҟаҵатәуп. Усҟак рыԥхараӡам азыҳәан, абӷьқәа мԥҵӡацт азыҳәан уи ҟаҳҵаратәы алшара ыҟоуп. Ари еиԥш иҟоу ахҭыс аӷа иоуп иҟазҵо. Ҳаҿлымҳазароуп. Ус азҵаарақәа ҟалар ҟалоит, дара рхала иаау ауаа иҭарҳау. Нас иара аҭагылазаашьа зеиԥшроу дырны, Лыхнашҭа аҿы ахала иаауа, уи ус сгәы иаанагаӡом, урҭ ҷыдала иалхны иааганы иҭарҳаз аҵлақәа роуп. Аҵла ааха шарҭо збаз ҳәа иахьазы аӡәгьы дшьақәыргылаӡам, аха уи аилкаара рнапы иануп Гәдоуҭа араион апрокуратура. Мышқәак ирылагӡаны ашьаус ахацыркра иахәаԥшлоит. Есть оперативный материал, Значит, опрошены все жители, близлежащие Лыхнашта. Значит, совместно с МВД, СГБ и прокуратурой проводится работа. Осмотр места происшествия уже проведён, и будет решаться вопрос о возбуждении уголовного дела. Значит, оперативный материал уже готов. А решение вопроса о возбуждении уголовного дела будет решаться, ну, сегодня или завтра. Аԥсуа жәлар доуҳала еибаркны измоу аҭыԥқәа ируакуп Лыхнашҭа, иара аҭоурых ду амоуп. Ара иҟоуп ауахәама, аҳ Сафарбеи Чачба Шервашиӡе итәарҭан. 1866 шықәса рзы Лыхны аизара ду мҩаԥысит. Асовет аамҭазы 30 000-ҩык иреиҳаны аԥсуаа Лыхнашҭа еизаны ааԥхьара рнапы аҵарҩит Аԥсны ахақәиҭразы. 1992 шықәса Аԥсны ашәарҭара ӷәӷәа ианҭагыла аамҭазы Владислав Арӡынба ари аҭыԥ аҿы ауп ажәлар еизганы дахьразҵаауаз. Иара убас 1992 шықәса рзы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аԥҵара рылаҳәан ари ашҭаҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Адамыр Џьениа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аслан Бжьаниа Лыхнашҭа даҭааит аҭәаҵла аҭагылазаашьа иблала ибаразы. Ахада ицны Лыхнашҭа иаҭааит ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб ихаҭыԥуаҩ Кристина Озган, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, апрокурор хада Адгәыр Агрба, ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы Роберт Киут, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба. Аекологцәа Аслан Бжьаниа изеиҭарҳәеит уи аиқәырхаразы имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар излеиҳәаз ала, аҵла ашьапы гәаҩоуп, изку ацәоуп, уажәы аҩныҵҟа абетон ҭадырҭәоит арӷәӷәаразы. Повреждения вообще-то максимальные. То есть, если бы ещё дерево было бы живое, полноценное, но у него внутри оно полностью пустое, там огромное дупло, то есть его сердцевина как таковая отсутствует. Поэтому всё дерево держится только на внешней коре, которая остаётся живой. А она подрублена, подрезана по кругу, и практически нет нигде мостиков, которые позволяли бы соку двигаться вверх-вниз. Поэтому шансы минимальные, но теоретически они присутствуют. Что можно было бы сделать? Значит, вот сейчас вот они взяли здесь, значит, местные ребята такие, значит, мостики сделали. Это совершенно недостаточно, и оно не будет работать. Надо сделать короткие, небольшие, толщиной с хороший карандаш, зачищенные с обоих сторон ветки самого дерева, молодые побеги. И долотом отодвинуть вверху и внизу кору, и через каждые 5 сантиметров по кругу пропустить. Это будет где-то, наверное, сотни полторы-две таких мостика. По кругу сделать, где-то получится сотни полторы, не меньше, таких вставок. И при этом ещё надо будет облегчить крону, срезать лишние сухие ветки, обрезать, чтобы нагрузку уменьшить, потому что это будет критичная нагрузка. Пока сокодвижение в полной мере не началось, но можно воспользоваться этим моментом и сделать вот эти вставки. Но для этого что нужно? Тут многого, так сказать, не требуется. Просто надо будет сейчас собрать хороших колеровщиков, которые есть в Абхазии. Но, в принципе, значит, какой-то шанс у нас будет, возможность сохранить это дерево. А то, что сейчас делается, это укрепление его, да? То, что вот бетон, это бетон сейчас? Да, они заливают бетон, потому что там укрепить его, да? Дупло, да. И, в принципе, дерево просто может сейчас развалиться. Да. Но в любом случае крону надо будет облегчать, обрезать лишние ветви и снять нагрузку. Во-первых, и сокодвижение в таком объёме не потребуется, если крона будет облегчён. По кроне с кем поработать? С Сергеем Михайловичем? Сергей Михайлович, Виталий Лейба, Лёсик Янкович, у него есть колеровщики, которые обладают опытом, да. Я разговаривал сегодня, да, мне подсказали с утра ещё. То есть ваше мнение совпадает? Ваше. Это, с моей точки зрения, теракт. Потому что это не просто вандализм, когда какие-то хулиганы пришли, там какое-то, так сказать, действие произвели. Оно имеет под собой совершенно чёткую Мало того, я думаю, что не без консультаций с этнографами, с людьми, которыми знают, что такое значит подобного рода вещи для любого народа. Несомненно. Даара ихҭыс бааԥсуп. Иаҩызоуп атеракт, иаҩызоуп апровокациа. Азинмч аиҳабырацәа зегьы абра иҟоуп, анапынҵа рымоуп абри аус аилыргара. Ари иацоуп ианҳаҳаз, иаха ахәылбыҽха ԥыза-министр дыҟан. Иара аҵла аиқәырхара азыҳәан аусура цоит, иалҵуазар, уи ҳалшо зегьы ҟаҳҵоит. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәылатәи Афедерациа Афедералтә Еизара ахеилак ахантәаҩы Валентина Матвиенко лымшира лыдиныҳәалеит. Шәполитикатә ԥышәа ду, шәпрофессионализм, шәдырра ҵаула, хымеигӡарала Аџьынџь амаҵ ауреи рзы Урыстәыла еиԥш уи анҭыҵгьы ҳаҭыр ду шәықәуп. Ахә ҳаракны иаҳшьоит Аԥсни Урыстәылеи реимадарақәа рырӷәӷәаразы хаҭалатәи шәлагала ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иара убас, Валентина Матвиенко лымшира лыдиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Шәдырра, шәусуратә ԥышәа ду, Аԥсни Урыстәылеи русеицураҿы хаҭалатәи шәлагала Аԥсны ахәшьара ҳаракы арҭоит ҳәа аҳәоит адныҳәалараҿы. Ажурналистика аусхк аҿы шықәсы рацәала лыҵшәа бзиала лусуразы Аԥсны азы ИТАР-ТАСС ахатә корреспондент Анжела Кәыҷбериаԥҳа Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы лыхҵоуп. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа аусура аԥкрақәа алагалоуп. Абри азы адырра ҟаиҵеит атәыла ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ аиҳабы Русҭам Латипов. Ари аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит Қырҭтәыла ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа инамаданы. Аԥсны атәылауаҩ Анқәаб Раџьаб Шьоҭа-иԥа ишьра афактала Гагра араион апрокуратура ашьауӷатә ус хацнаркит. Ҳазҭоу ашықәс мшаԥымза 5 рзы Гагра араион Баӷрыԥсҭа ақыҭан зхаҭара шьақәыргылам Анқәаб Раџьаб иашҭаҿ хынтә диеихсит, анаҩс дыбналеит. Анқәаб Раџьаб иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны апрокуратура ахада асаит. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы амашьына рныҟәцаҩцәа ирызцәырҵыз проблемоуп мҩадуқәак рҿы ажрақәа ахьырацәахаз. Уи зыхҟьаз, насгьы урҭ раԥыхразы аусурақәа ианбарылагои? Абри азҵаара аҭак еилылкаан Фатима Гергиаԥҳа. Аҟәа ақалақь амҩадуқәа Воронова, Сахарова, Дбар, Арӡынба, Лакоба имаҷым транспортла иҭәу, убри аан акаҭран ҭаԥҽны иахьыҟоу. Аҟәа ақалақь ахадара ирҳәоит Аԥсны амҩаргылареи дареи урҭ рырҽеиразы аус шеицыруа. Ақалақь иагәылсуа ареспубликатә мҩадуқәа ҳәа иԥхьаӡоуп Арӡынбеи Лакобеи, урҭ реиҭашьақәыргылара знапы иану Аԥсны амҩаргылара ауп. Ари аусбарҭа аусзуҩцәа ирҳәоит иахьазы амҩа аҿықәқәа ррыцқьаразы аусурақәа шымҩаԥырго, иазԥхьагәаҭан ишрымоу амҩадуқәа рыҟаҵара, ацәаҳәақәа ралдара. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иазгәеиҭеит ақалақь аҩныҵҟа аӡынра ашьҭахь иҟаҵатәу амҩадуқәа шырацәоу, анапхгара уи атәы шырдыруа. Макьана акаҭрантә наплакы аусура иаламгац. Ҳгәы иҭоуп знык акаҭран азы аиҵахара аныҟамла аамҭазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зегьы рылагара, иҳәеит иара. Ажра хәыҷқәа ахьыҟоу ауп амҩа аҿы уанныҟәо нас. Ажрақәа рҭаҳауа уи маншәалаӡам, ҳақалақь аҿы иқәынхо асасцәа иаауа рзыҳәан, аха иаарласны акатран шаалалак, ажрақәа зегь рыцқьаны ақалақь аҵанакуа амҩақәа зехьынџьара абас акатран ықәҵаны ирыцқьаны ишахәҭоу еиԥш астандарт иақәшәо абас иҟаҳҵоит. Амҩадуқәа, асветофорқәа, адыргақәа уҳәа амашьына ԥсҟы зку имҩа арманшәаларазы иаҭаху рацәоуп. Урҭ зегьы анормақәа ирықәшәо иҟазароуп. Иахьазы ҳреспубликаҿы иқәдыргылараны иҟоуп 400 инарзынаԥшуа адыргақәа. Аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Родик Базба иҳәоит амҩадуқәа ацәаҳәақәа рынҵаразы аусурақәа шазԥхьагәаҭоу. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра идҵала Абхазавтодори ҳареи иҳаԥхьаӡеит заҟа цыра ҳҭаху, абри Ԥсоу инаркны Ингәыранӡа, уахаангалаша аихадарақәа ахьыҟоу, араионқәа ахьыҟоу, убарҭ зегьы 400 рҟынӡа иахьа иаҳҭахуп. Ҳара иахьа иаҳҭахуп агородқәа рҿы иҟаларатәы асветофорқәа ҳәа иахьазышьҭоу убарҭ аус роуа, аԥара аганахьала дара администрациа роума, иара Аԥсны Автодор роума, ирымоу ауадаҩрақәа аԥара аганахьала хәыҷык аиҵахарақәа ҳамоуп, аха уи ԥынгылара амаӡам. Иахьа ақалақь аҩныҵҟа амҩеихысырҭақәа рҿы иҟоуп асветофорқәа аус ахьырымуа. Уи ауадаҩра аԥыхразы иблыз ахәҭа аҿаҵоуп, аамҭа кьаҿ иалагӡан Аԥсныҟа иаароуп, иҳәеит иара. Ақалақь аҩныҵҟа иаҳҳәозар, апроблемақәа абри асветофор аганахьала ишшәасҳәаз уаанӡа, еиҳарак апроблема ҳамоуп Џьонуа Владислав Арӡынба имҩа ахьоу абри аихадараҿы. Уигьы дара администрациа рыбзоурала хара инамгакәан, дара рҳарџьала иҟарҵаратәы ахәԥса ршәахьеит, иазԥшуп, ҳа ҳҿы иҭҳажьӡом, ари Урыстәылантәи иаагоуп. Ақалақь ҳналс-аалсны иаҳбеит, ирацәоуп ажрақәа амашьынақәа ахьахыкәшо, иҟоуп адыргақәа амашьына рныҟәцаҩ ибла ҳәааҿ иҟамкәа ашьаҟа иахьадгылоугьы. Жәаҳәарада, ари амҩа шәарҭадаразы иԥынгылоуп, аха излеилаҳкааз ала, урҭ ауадаҩрақәа зегьы аԥыххоит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 7 рзы аиаша ақьырсиан хыҵыҩцәа иазгәарҭоит аныҳәа хадақәа ируаку ацқьа Мариа агәырӷьаҿҳәаша анлоуз амш. Аныҳәа аҽны ишаԥу еиԥш адинхаҵаҩцәа ауахәамақәа ирҭаауеит, имҩаԥысуа Анцәа имҵаныҳәарақәа рыҽрыладырхәуеит. Шәахәаԥш ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳа Аҟәатәи акафедралтә уахәама аҟынтә иазлырхиаз анҵамҭа. Иахьа адунеи зегьы аҿы ицқьаӡоу Мариа агәырӷьаҿҳәаша анлоуз амш азгәарҭоит. Ари аныҳәа аиаша ақьырсиан хаҵараҟны иҟоу 12 ныҳәа хадақәа ируакуп. Аԥшьаҩырақәа рыҟны ишҳәоу еиԥш, ицқьаӡоу аҭыԥҳа Мариа 14 шықәса лхыҵаанӡа ауахәамаҟны драаӡон. Анаҩс данҭыԥҳаха, иҟаз азакәанқәа инарықәыршәаны, лара ауахәама ааныжьны лыҩныҟа дызхылҵыз рахь дцар акәын, мамзаргьы аҭаацәара далалар акәын. Аԥшьаҩцәа аҩнра ҳәа дрышьҭыр рҭахын, аха Мариа ирылалҳәеит, аҿаҭахьа шлықәылҵаз дҭыԥҳаны дшаанхо Анцәа имаҵ ауразы. Усҟан илыуаз Иосиф захьӡыз ԥшьаҩ быргк дизырҳәеит. Мариа Иосиф иҩнаҿы ауахәамаҟны еиԥш иӡыргамкәа дынхон. Галилеиатәи ақалақь Назарет Иосиф иҩны Мариа дынхоижьҭеи ԥшьымза ааҵуан еиԥш, лара жәҩанынтә аԥааимбар Гавриил дылзылбааит. Иагьлеиҳәеит: «Бгәырӷьала, лыԥха змоу, ҳазшаз дбыцуп, быԥшьоуп бара аҳәса рыбжьара». Аԥааимбар ицқьаӡоу аҭыԥҳа Мариа илеиҳәаз иаанагон лара ҳазшаз илԥха ду шлоуз, Анцәа иԥа доуҳала длоураны дшыҟоу. Ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз ҳҿыхх ҳара. Ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз илаҳаз ажәа, иахьа агәырӷьаҿҳәа, агәырӷьара илаҳаз жәҩан иҟоу ҳаб иаҳирбоит лара лыла аԥсыцқьа, лара лыла дышиуа, дышҳауа, ҳҿызхуа, иҳазҭо аԥҟарақәа. Жәҩан иҟоу ҳаб иҳаиҭоит иара ҳзишаз аилкаара, иара иԥа иҳақәиҭу Христос ила, лара ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз лыла ииуа аԥа, ари ажәларқәа зегьы аԥсабара ахьынӡанаӡааӡо рзыҳәа аҿыхҩы. Аҿыхҩы аҵакы закәи ҳәа азҵаара ықәгылозар, ари ԥсра зқәым аус. Иҳақәиҭу абар иахьа ачгара ҳазԥшуп ҳазегьы, иҳақәиҭу Христос игылара, агылара, аԥсрала аԥсра иаиааиз. Аиаша ақьырсиан хаҵаҩцәа рзы ари амш даара акраҵанакуеит, дара ҭаацәаныла аныхарҭақәа ирҭаауеит, имҩаԥысуа амаҵзурақәа рыҽрыладырхәуеит. Аҟәатәи акафедралтә уахәама иаҭааз ауаа рхыԥхьаӡара рацәан. Дара ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз аҭыԥҳа Мариа илыҳәон аҭынч ԥсҭазаара роурц, рыуа, рҭахы, ргәы бзиазарц, ажәлар зегьы ирзеиӷьаршьон аилибакаара, агәрагара, ақьырсианра ацныҟәара. Иахьатәи аныҳәа ду аԥсуаа зегьы ирыдысныҳәалоит. Аԥсуаа есымшааира Анцәа игәра харҵон. Аԥсуаа зегь раԥхьагь гылан Анцәа ихаҵара азыҳәан. Избанда, Анцәа иан лшьапгьы Афон иқәгылахьан. Убри ашьҭа иахьагьы иҟоуп. Анцәа ажәлар зегьы Анцәа ихьчаат. Анцәа иахь ргәы ханы, рхы ханы, убыс ҳажәлар зегьы убыс Анцәа иҟаиҵаат. Анцәа ихьчаат хәыҷи дуи зегьы. Шәаргьы аџьабаа ижәбо ԥырхагас ишәмоуа, ибзиараны ишәԥылаат. Ацқьа Мариа агәырӷьаҿҳәаша анлоуз амш иазку аусмҩаԥгатә хыркәшан аџьартә ныҟәарала. Иазгәаҭатәуп, аныҳәа лаша аҳаҭыр аҟынтә иахьа ачгара ду иҵоу аԥсыӡ рфар шыҟало. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны шамахамзар иуԥымло аҵиаақәа ирызкуп иҿыцны иҭыҵыз ашәҟәы. Уи авторс дамоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз анаукаҭҵааҩы, аекологиеи ашәарҭадареи аԥсабареи рзы Жәларбжьаратәи академиа алахәыла акорреспондент Зураб Аӡынба. Аҭыжьымҭа Гьаргь Ӡиӡариа ипремиа анашьаразы иқәгылоуп. Ашәҟәаҿы иарбоуп аҵиаақәа иахьрызҳауа аҭыԥқәа рыхсаала иҟоуп хәы змаӡам асахьақәа. Аус ду мҩаԥигеит Зураб Иосифович Аӡынба. Сара хаҭала иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Аусумҭа иҳадигалаз иахьа апремиа аиурц иазықәгылоуп. Хымԥада апрезидиум иахәҭоу ахәшьара арҭап, иагьрыдыркылап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Даара дазҟазоуп ашьха аҭҵаара, арҭ аҵиаақәа иҭиҵааз зегьы ашьхоуп ихызҳауа. Уи убас ихьанҭоуп убра аусмҩаԥагарақәа, абра ишәҟәаҿы иубоит аҵиаақәа ихызҳауа, абри акарта зегьы ианиҵеит, нас уа рызегьы аҵиаақәа иибаз рфотосахьа ҭихит. Убарҭ иҭиҵааз зегьы астудентцәа рзы ари хәы змаӡам рҵага шәҟәуп. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш ԥшьуеит, асабша аамҭа-аамҭалақәа леиуеит, амҽыша амш бзиахоит, уахынла 7 - 12, ҽынла 11 - 16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.